Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv sa zournal la. Nou get bann tit. Lasanble Nasional finn aprouv rapor 2020 Electoral Boundaries Commission, revizion bann delimitasion lor bann sirkonskripsion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth soutenir ki sa desizion mark enn tournan dan listwar pei, afirm ki sa mosion temwagn lavitalite de nou demokrasi. Premie Minis finn deplor labsans de bann depite de lopozision pou vot. Labsans lopozision dan parlman yer, vivman dekriye par MSM. Pou ladireksion parti, Financial Crimes Commission Bill, li vinn instor plis konfians lor lintegrite nou bann institision. Pap François finn nom Per Michel Moura antan ki viker apostolik Rodrig, so bann reaksion dan sa zournal la. A 5 zour fet Lanwel, frenezi lasa bann zwe li bien lanse e zisteman nou finn explor bann tandans aktiel lor lemarse. Deor, inondasion mertrier dan Tamil Nadu, dan Lind, bann sekour pe organize. Mersi madam, misie, pou fidelite. Lasanble Nasional finn aprouv yer swar rapor 2020 Electoral Boundaries Commission lor larevizion de bann limit de bann sirkonskripsion pei. Premie Minis, pandan rezime bann deba lor sa mosion la, finn soulign lindepandans de bann institision, demontre par sa rapor, ki konsidere kouma bann pilie fondamantal de nou demokrasi. Pravind Kumar Jugnauth finn egalman kritik labsans lopozision dan lemisik pou enn mosion ki li kalifie de tournan dan listwar Moris. Lopozision, pandan summing up Premie Minis lor Financial Crimes Commission Bill yer dan parlman, finn vivman dekriye par MSM, dont bann manm ti fer fas a lapres an sa merkredi dan batiman Sun Trust dan Port-Louis. Enn demars san presedan ki napa fer oner a lopozision, seki finn souligne bann minis Lesjongard, Hurreeram ek Callichurn, ek finn azoute ki 95% de bann provizion ki sa proze lalwa la kontenir ti existe deza, ek leres 5% konsern bann nouvo tip krim finansie. Zot dir ki Financial Crimes Commission Bill, li vinn instor plis konfians parmi lapopilasion lor lintegrite de nou bann institision. Dan sa konferans de pres la dan Sun Trust Building Port-Louis, prezidan MSM dir ki lopozision iresponsab pou so desizion ki li'nn pran yer pou pa asiste a summing up Premie Minis lor Financial Crimes Commission Bill dan parlman. Kan gouvernman pe travay, kan gouvernman pe fer tou pou sov so popilasion, nou finn gagn lopozision ki finn demontre so iresponsabilite. Enn dernie zour parlman, zot inn boykote konpletman. Kouma inn dir, zot reprezant bann dimoun dan zot sirkonskripsion kot zot eli. Zot ena le devwar. Mwa, mo dir li, an 23 an de vi aktif o parlman, premie fwa ki mo trouv dernie sesion parlmanter lor enn lane, kouma nou dir, lopozision absan. E sa reflet klerman ki mantalite lopozision ena. Lopozision pe rod zis sem dout ek konfizion dan pei, se seki minis Soodesh Callichurn finn dir. Zot pe rod fer lapopilasion krwar ki lalwa la, li enn mons. Parski, pou mwa e pou le gouvernman, zot pe per. Zot pe per ki bann institision fer lanket lor zot. Nou pa per, nou. Nou'nn vot lalwa la. Lalwa la, kouma li ete, demin, nou pa kone. Mo sir nou pou lamem, me nou pa kone si ena enn sanzman de pouvwar, bann la osi kapav servi bann provizion kont nou. Nou pa per, nou. Alor, ki bann la zot ena a krinn? Poz zot lakestion. Dayer, zot finn dir ki zot pou fer enn constitutional challenge, zot pou challenge lalwa la an kour. Nou swet zot bonn sans. Bann kamarad zournalis, sak fwa sa gouvernman la finn vinn delavan avek enn proze de lwa. Mem zafer zot finn dir. Nou pou al challenge sa lakour. Eski inn ariv 4 an la, depi sa gouvernman la o pouvwar, eski finn ena ki challenge an kour par rapor a bann diferan lalwa ki nou'nn vote, kot zot ti dir zot pou challenge bann lalwa la an kour? Pa finn ena. Zero. Minis Bobby Hurreeram dir ki bann leaders bann parti lopozision zot fer prev dipokrizi. Trwa lider istorik, swadizan, mwa mo panse se plis preistorik, pou pa dir isterik, Ramgoolam, Duval, Bérenger, ek deryer avek so Assirvaden, so Bhagwan, so Shakeel, so Jeetah, so Bachoo, bann mem figir ki ti la avan, e ki pa'nn fer nanye, e ki azordi zot dir ou pei bizin zot. MMM finn enn parti ki swadizan inn ti dan lalit travayer, lalit de klas, tousala li ti, zot ti pe koze. Me enn fwa lor pouvwar ki ou'nn trouve? Ou'nn trouv kostim Yves Saint Laurent, sa ki ou'nn trouve. Jaket kwir ti nepli ena lerla. Parey kouma yer inn gagn letan vinn pran breakfast dan parlman, me selman partisip dan letravo, non. Bann manm MSM dir ki parti Soley, parti MSM, res veritab alternans ek vre renouvo politik dan Moris. Nou revinn lor Lasanble Nasional ki finn aprouv yer swar rapor 2020 Electoral Boundaries Commission lor larevizion de bann limit de bann sirkonskripsion pei. Premie Minis, pandan rezime bann deba lor sa mosion la, finn soulign lindepandans de bann institision demontre par sa rapor, ki konsidere kouma bann pilie fondamantal de nou demokrasi. Pravind Kumar Jugnauth finn egalman kritik labsans lopozision dan lemisikl pou enn mosion ki li kalifie de tournan dan listwar Moris. Reportaz. Premie Minis finn deplor labsans lopozision o moman ou lamosion lor redekoupaz bann sirkonskripsion ti bizin vote a Lasanble Nasional mardi 19 desam 2023. Pou Pravind Kumar Jugnauth, se enn institision indepandant, Electoral Boundaries Commission, ki finn rediz le rapor an 2020, ek sa dan lintere siperyer di pei. De par la procédure, c'est toujours le Premier ministre qui présente la motion. Mais qu'est-ce qu'ils sont en train de boycotter là, aujourd'hui, cet après-midi ? Ils sont en train de boycotter le Electoral Boundaries Commission Report. Ils sont en train de montrer le mépris qu'ils ont pour cette commission indépendante. Et je dois dire, malgré je croyais qu'ils allaient venir quand même, mais cela ne me surprend plus maintenant. Parce que après avoir critiqué injustement la commission électorale, le Electoral Supervisory Commission, après que l'honorable Paul Bérenger, le docteur Navin Ramgoolam, l'honorable Boolell, parmi d'autres de l'opposition qui ont demandé la démission de monsieur Irfan Rahman, qui est le Electoral Commissioner, et monsieur Yusuf Abubakar, qui est le président de l'Electoral Supervisory Commission, je crois qu'il faut s'attendre à tout maintenant de l'opposition. Ils sont tombés à un niveau tellement bas que jamais, en tout cas, il y a des plus anciens que moi dans cette chambre, mais moi, depuis que je suis de la politique, jamais j'ai témoigné d'une opposition qui est tombée aussi bas que ça. Antipatriotique, n'acceptant pas le jeu démocratique après une élection générale, aller contester. Oui, ils ont le droit de contester, oui. Mais quand vous contestez, on peut même perdre devant la cour. Mais avec quand même des arguments, allons dire, qui ont un peu de poids. Mais pas des arguments frivoles. Même que le leader du Parti travailliste n'est même pas allé en cour pour soutenir sa petition. Vous imaginez ? Quelle farce ! Mais seulement, ils sont des farceurs, ils sont pas sérieux. Mais quel dommage ils sont en train de faire à l'image même de notre pays. Sef gouvernman finn explik linportans de ce rapor de l'Electoral Boundaries Commission dan lavansman demokratik de la République de Maurice. We commend the excellent work undertaken by the Electoral Boundaries Commission in their elaboration and the submission of this report. I also wish to put on record our appreciation for the support extended by the Electoral Commissioner and his staff to the Commission. The report on the review of the boundaries of constituencies, released in 2020, released in 2020, Mr Speaker, sir, they had what? Ample time. Je pense, c'est comme ça. Ils ont eu le rapport. Peut-être qu'ils ont mis dans un tiroir, toute l'opposition. Et lorsque maintenant je présente la motion, c'est maintenant qu'ils se réveillent. Maintenant qu'ils commencent à voir, ah, il y a une partie de la circonscription, c'est ça qui bouge ça. Enfin, ce sont des politiciens sérieux. La première chose qu'un politicien, qu'un membre de l'Assemblée va voir, c'est justement, mais quels sont les changements ? Mr Speaker, sir, the report on the review of the boundaries of constituencies that has been released is a clear indication, first of all, of the good functioning of our independent institutions, which are the pillars of our democracy. The presentation of the report into the National Assembly is in itself also a turning point in our history, as almost 23 years ago have gone by since the introduction of the last report, by which we still stand governed. And let me thank all the honourable members who have intervened on the motion. Lamosion finn answit pas o vot ek adopte par Lasanble Nasional. The question is that this Assembly, in conformity with section 39(4) of the Constitution of Mauritius, approves the report of the Electoral Boundaries Commission on the review of the boundaries of the constituencies released in 2020 and which was laid on the table of the National Assembly on the 3rd of November 2020. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Motion is approved. Nou revinn dan konferans de pres MSM. Prezidan MSM, Joe Lesjongard, finn indike ki 2023, se lane lazistis sosial lor plan nasional ek laviktwar laverite lor mansonz lor plan politik. Bann manm MSM finn deklare ki lane 2024 pou marke par bann lezot devlopman inportan dan pei, avek o sant lintere lapopilasion, notaman lor dosie Chagos. Prezidan MSM, Joe Lesjongard, dir ki okenn Premie Minis pa finn konn otan difikilte dan enn mem manda ki Pravind Kumar Jugnauth, ki li dir konn pran bann desizion, bann desizion ki finn difisil, me kouraze dan lintere lapopilasion. Lane 2023, se enn lane de lazistis sosial lor plan nasional e lor plan politik, se enn lane de laviktwar de laverite sur le mensonge. E li bon ki mo soulign li bien. Pravind Jugnauth se Premie Minis ki finn pas par plis difikilte avek sitiasion Covid. Pa ena enn Premie Minis ki'nn konn otan de difikilte dan enn manda. E Pravind Jugnauth se Premie Minis ki finn fer plis pou so lepep pandan enn manda. Zordi, lapopilasion, li konsian e rekonet zefor ki le gouvernman e le Premie Minis pe fer pou nou pei. E li enn fe zordi. Nou santi li kot ou pase, dimoun exprim sa satisfaksion la. Dan sa mem lelan la, minis Soodesh Callichurn dir ki an 2024, dan lemond travay, pou ena enn nouvo revizion salaryal. An mars 2024, pou ena enn rapor lor relativite salaryal. Sa pou amenn enn seri dazisteman salaryal pou diferan kor de metie, profesion dan diferan sekter. Li inportan nou fer sa lexersis la parski nou pa le penaliz sa bann travayer ki ti pe gagn odela du salaire minimum. Minis Bobby Hurreeram, de so kote, finn koz lor sinserite MSM ek so lider Pravind Kumar Jugnauth anver lapopilasion. Zame ou finn ena enn gouvernman ki'nn vinn avek otan de mezir sosial pou soulaz ti dimoun e protez laklas mwayenn. Mo ena enn lexanp sinp. Ou pans enn fami, misie, madam, zanfan avek enn gran dimoun, 10 an de sela ek azordi. Alepok, enn bonbonn gaz, ou ti pe pey 330 roupi. Madam ti pe al travay, ti pe gagn 1500 roupi saler. Enn gran dimoun ti pe gagn 3600 roupi pansion. Mo les ou imazine ki li ti pou ete zordi si an 2014, par maler, MMM ek Travayis ti vinn o pouvwar. Kot sa bann fami la, kouma zot ti pou viv zordi? Deza alepok, san ki ti ena bann difikilte ki nou, nou ti'n fer fas, nou'nn fer fas pandan sa manda la, ti pe deza tir dipin dan labous zanfan malere. Au nom du MSM, tous les trois membres parti finn exprim zot bann vœux de fin d'année à toute la population. Tou nou bann konpatriot. Enn etranze avek enn viza touris napa gagn drwa travay dan Moris. Se enn mizangard minis Travay Soodesh Callichurn ki ti intervenir pandan konferans de pres MSM dan Sun Trust Building dan Port-Louis azordi. Selon li, sertin azan rekriter fer vinn bann etranze avek enn touris viza dan Moris, lakoz zot promet bannla enn permi travay, seki napa otorize selon nou bann lalwa existan, seki finn soulign minis Travay. Nou ekout minis Soodesh Callichurn. Mo met an gard bann lantrepriz ki pe fer bann dimoun vinn lor touris viza ek par laswit zot panse ki pou gagn work permit, mo met zot an gard. Napa fer sa, parski zot pou komet enn deli. Pou enn travayer etranze vinn travay dan Moris, li bizin enn work permit en bonne et due forme, done par le ministère du Travail. Parski nou konstate, ler nou pe al fer vizit, nou pe konstate ena bann dimoun ki vinn lor touris viza ki pe travay. Lanplwayer, li pran so responsabilite, parski dapre lalwa, bann penalite li konsekan e mem ena prizon ladan. E Nwel, se sinonim enn fet pou bann zanfan, apre ki zot finn fer bon zanfan pandan tou lane, bann tipti asterla finn deza fer zot lalis kado ek mem zot let a Bonom Nwel, e seki zot ti anvi gagne kouma kado. Lanwel pe vini for for e bann Morisien pe aktiv zot pou aste bann zouzou ek pou ofer tousala a bann zanfan. Bann detay taler dan zournal televize. Pap François finn nom an sa merkredi 20 desam Per Michel Moura kouma viker apostolik Rodrig. Per Moura ti kire laparwas Sint-Espri dan Bel Air, li ena 61 an, li vinn deziem viker apostolik Rodrig e li ranplas Monsegner Alain Harel. Enn pas pib asterla. Ou pe deza profit ou retret ou ou pe prepar ou pou al ver laretret? Absa Maurice akonpagn ou avek Absa Pensioners Savings Account. Ki ete Absa Pensioners Savings Account? Se enn kont ki'nn fer zis pou ou, pou reponn a ou bezwin e osi ena boukou lavantaz, a koumanse par bann lintere. Avek Absa Pensioners Savings Account, nou pey ou enn lintere tou le mwa olie de tou le 6 mwa. Osi, enn 13em mwa kom lintere ki peyab pou le mwa de desam. Absa Pensioners Savings, se pa zis enn kont depargn, li osi ofer ou enn proteksion. Avek ou kont Pensioner Savings Account, nou propoz ou enn kouvertir dasirans alan ziska 250 000 roupi pou bann personn ki ena 60 a 69 an. Absa, prezan a Moris plis de 100 an, enn labank internasional ek solid, kot nou pou akonpagn ou dan ou retret konfortableman. Avek Absa Pensioner Savings, profit ou retret an tout trankilite. Nouvel deor aster la, dan Tamil Nadu finn ena bann inondasion mertrier ki finn andomaz plizier larout, bann lakaz ek osi finn fer 14 mor. Nouvel letan aster la dan Moris, ena enn kouran-der leze ek so ki pe sirkil lor nou rezion. Enn vey de fort pli pou Moris finn leve 16h30 azordi. Previzion aster la, apre inpe avers lokalize an debi de sware a lest ek sid-est pou fer bo tan an zeneral. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 26 degre lor lakot. Pou ena ansoleye, donk letan pou soley lor lamazer parti lil demin, pou ena niaz dan lapremidi a lest, lor sid-est avek bann avers lokalize, bann avers ki pou parfwa modere avek inpe loraz. Tanperatir maximal pou siperyer a lamwayenn de 26 a 29 degre Celsius lor plato santral ek 30 a 33 degre lor litoral. E egalman, pou ena divan, sekter nor a 15 kilomet par er pou vinn variab par moman. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes, lord 1 met 50, mare pou ot 20h29 ek demin 8h50, mare pou bas demin 2h28 ek 15h51. Soley finn kouse 18h47, ou pou trouv soley leve demin 5h26. Sa zournal la fini isi, madam, misie, mersi pou latansion. Bonswar, bonn sware.